¿Qué novedades son estas? Ayer salí triunfante, con grandes magnificencias, con 200 escuadrones de hombres armados de guerra, que al mismo sol le decían: ¡Tente! ¡Detente! Y paran tu carrera. Hoy los veo destrozados, apeados por la tierra. ¿Qué es lo que veo, Señor? ¿Qué poder en vos encierra? De 40.000 hombres, solo 200 me quedan. Los demás pagaron ya tributo a la parca fiera. Y los que quedan, es muy cierto, que cantan con voces tiernas, que sois el Hijo de Dios que creó el cielo y la tierra, que sois el que dio victoria al cristiano ante la guerra, porque vimos pelear tu persona con destreza en medio de las batallas, destrozando misileras. También vimos pelear a la siempre invicta reina de los ángeles María, dulcísima Madre vuestra, que bajó rompiendo el aire, diciendo con voces tiernas: ánimo, ánimo, devotos míos, que la victoria os espera. Pues rezasteis el rosario con profunda reverencia. Grandes son estos auxilios, pero me temo que sean mitos de los cristianos, con que pretendan que en su ley crea y que me aparte de lo que la mía ordena. Mas aunque la fuerza me haga mucho, la razón me aprieta. Dime, razón mía, ¿no es muy cierto que en mi ley puede salvarse cualquiera? Tributo, veneración a Mahomet y su secta. Mis padres no fueron moros, mis abuelos, mi ascendencia no siguieron de esta ley sin escrúpulos las sendas. ¿Cómo de ser error lo que gentes tan diversas han sido? No, no lo creo. No, afuera, afuera, quimeras. No me turbéis la paciencia, que antes perderé la vida que intente mudar de secta. Pero ay de mí, que no puedo resistir a la violencia de unos impulsos que al alma le acosan sobremanera. La carne me dice que no. El espíritu que crea. La razón me da la espalda y el discurso que consienta. Y entre tantas confusiones, cielo santo, que me cercan, dadme quien me dé consuelo, o ten conmigo paciencia. La ley de Dios es la buena. ¿Qué es lo que oigo? La ley de Dios es la buena. ¿Qué es lo que escucho? No quiero ser obstinado, ni hacer a Dios resistencia. Confieso a Cristo por Dios y a su ley por verdadera. Adiós, séptimo sultán, que Jatimán ya te deja. Aquí tienes el bastón y el gorro de mi cabeza. También te entrego en la espada que ensangrenté en muchas guerras.
Afuera, manto real, tan bordado de oro y seda, que en ausencia del sultán me has hecho persona regia. Afuera, banda labrada de diamantes y de perlas, que al verte sobre mis hombros más me afliges y atormentas. Y afuera la demás ropa y el agua bendita venga, porque quiero que el Señor lave mi sucia cabeza. Os doy las gracias, Señor, por haber dado existencia y luz a este entendimiento para salir de tinieblas, porque yo he estado buscando en un mar de sombras densas. ¡Ea! ¡Valientes soldados! ¡Los que ni mando gobierna! Venid todos y postrados, daremos la enhorabuena a esta excelsa soberana que nos ha dado la ley buena. Y después todos conmigo, cantando con voces tiernas, ¡viva la Virgen del Rosario! ¡Viva! Y su Santa Iglesia. ¡Viva!